Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ketemu lagi dengan channel saya Bang Larangan. Ya, khususnya para sesepuh atau tokoh masyarakat, para guru-guru besar dimanapun Anda berada. Saudara-saudari, di sini saya lagi membimbing adik saya. Ya, yang adik saya ini yang sedang saya latih bagaimana seni bela diri pukul Betawi. Apa itu cara masuk atau tangkisan luar dalam atau langsung mukul? Dan di video kali ini cara nangkis pukulan masuknya pukulan Betawi ini. Jangan kemana-mana, saudara-saudari, saksikan video saya, jangan sampai ketinggalan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih cara ambilnya. Nah ini nih tuh. Nih, ayo ambil. Nah. Oke. Kalau untuk masuknya, ini ke sini, ambil, ini ke sini nih. Gitu, lehernya, tangkis. Nah, tuh. Ini ke sini nih. Oke, tuh. Oke. Kalau ini ke sini nih, ini kita ambil nih. Tuh. Ini kita patahin nih. Patahin ini kita patahin di sini. Ya, anak lelaki wajar tangannya bengkak sedikit. Iya udah biarin. Wajar. Laki harus kuat. Nah, jadi dalam arti kata, gue mukul, ambil, masuk, ulang, tuh. Nah, sini bisa. Nah, habis ini bisa tuh. Ya Allah. Tuh. Nah, ini jadi kita ambil ya. Ambil di sininya nih. Ambil sini kita tarik tangannya tuh. Sini kita ambil. Oke. Nah, tuh. Tuh. Kalau udah kesini begini, ini jangan meleng tangan. Nah, kalau ini meleng, ini kita ambil nih tuh. Kenanya di sendi lagi, sendi. Nah, nih ambil. Nah, bisa kita gedor ke sini. Nah, tuh. Nah, udah kesini nih, tuh, nih, gol, nah tuh, ya, tuh, nah ini nih, ini sama tuh, tuh, oke, lihat nih, ini kenapa? Ini kita ajar nih, tuh, adanya kenanya ini, tuh. Nah, sama. Sama. Kenanya ini. Ini sama, sampai bengkak sih tangannya. Oke, tuh. Nah, ini tuh. Tuh. Nah, tuh. Ya, tuh. Jalan nih. Pukul. Tuh. Sama bentuknya tuh. Ya. Jadi dasarnya pasti ini, ambil. Nah. Ambil. Nah. Nah, tuh. Lihatin. Di sini tuh.